Hatay yang menguru. Oh, lo tulang. Tulu ma tong senhani tulang muna ari tona. Hamu man na pahatur honi paadakan na. Sokoni majo sian pertobingi mata hatay. Mulate mga tulang. Iya hasahatan nanon. Tulu sa kamuna tulang. Ba, saya naman non tu parang pristio persagobat sudi lagi. Saya naman non tu kami burung na paparani oportunidad. Saya naman non tu pinoparni opusawana. Gaya bisa na hola. Tulu tulang. Oke. Jadi binasa madha muna amang dia. Betul sa may. Bertangkanya kita karena dari baru. Oh, lo tulang. Hura-hura muna hari tonang doh berteruan na siya kita. Kami dibawa muna nang dialap Tuhan tamang boro namin sa tunga-tunga ta lubuhon na sa tunga-tunga. Alanita yang ngami dihamuna kaya nakonan. Wakatip kinanaylo. Alanunga dialap Tuhan tao namang boro namin sa tunga-tunga tanang siya tunga-tunga mo. Terjolo doon namin dia puni dia bertambah muna akademik kinanaylo. Iya tutup. Para hindi ba kubere kami siyan nasa rohamuna. Kubere kami dia sa panahon muna toho mahabu perbuli basta na sumalau boda na sulupa dito na ima nalaho pasangapon betul kubere kami di alani kung bersama Tuhan tadi hamuna sa na kung di pasu-pasu Tuhan tadi hamuna katubik kinanaylo dia ka sa nioha lumobi ma dia ka boronami di so kung di pasu-pasu di bata hamuna khusus na peparang ng pusaludo inangak ka boro kami martaliang tuwa kalibata say inanatakas sa mo dia kaya nakunan yon ang dia tumbasya minamina to dibu masih tukol-tukolan ang katulik kinanayro asanahot na niluluat kami ng jalahan di hamuna sa loob na peparang ni boronalo pusaludo. Iya tutup lah. Langsung ni madahonan namin yung naboro namin ison yung matukas kami na boro itu maroham boro kaya mang boro na yon idora ruhut ni na mangono na masisurundo anong po yan harap lao alay bolon ipagilutuhata say pagmaduma ho di mo tamburong mo sa iyo asate iso na itong biyak kasi ang pinaparaminan ng boro na tu lasrohan to tim lao pabarato na ang boro namin. Langsung ni ba, kubere kami di hamuna selalu na kaya nakonan. Dia kapadam na muna, makayo bahami tuwa mata nomor 2 di bata, asajong rong ba di hamuna ka. Wakatik kinanayro, dia pistaran habisuo nang di hagabion na siliyaw ng muna tuwata di hamuna. Langsung ni ba, ada nagok na sipadupaw muna para didikyon. Kubere kami di, bunga tumbol sulhami dinamangan, dinaman lepat. Alani po suluhan namin, Panginoon namin ito ang mata ng bertua di bata. Ang giat bagay na niluda muna, sino na pinahang muna, wakatit kinanayro. Alani di saluna, dia ka paupunan ng pauputay ka namin bagi, ipurong magorang, may penggeng badua. Ang karapotan ng marapistaran yung katulik kinanay, bulat tumarong di hamuna sa luna, na marungola dia ka tanggal baju-baju. Posuluhan namin itang yang namin di pulian ni, amang paro namin tanggal baju-baju si dua anak si dua boro katulik kinanayro. Alani posuluhan namin totong dia mata ng bertua di bata, say di pasu-pasu di bata hamuna, wakatit kinanayro. Bolo isong na perhulong namin. Lima ulos na gadyang. Lao pa pasahat to tagang namin to mata di bata gadyang di hamu barita gabi, gadyang barita horas. Asadip pang naliluluat na rin ang lahat wakatit kinanayro. Di hamuna sa luna o para yung pusaruno ibadahoron namin di hamuna. Bolo torok tayo Rabbul Uluson. Mamasumaso mamat tali bata tumorok maka tunok paramok katulik kinanayro. Anani kamang boro tipis pero kapal ba binasuna di hamuna. Las marohan ibadah mo, las marato di mo. Asa makira po siya na lumaw, berso siya na lumorok. Dia kepersaudarian lumubing persahabatan di hamuna sa na o para di boro namin po sa lulu. Alani doon namin di hamuna
asa isang karmapore tulung sa tua tuat katik kinanang iro ipasu-pasu dia batama pengkeng batua bana batua guru magorong bana na mehmet asa mangomong na bertiga-tiga horas ma pernila di hamura salu na paparado salu tuat katik kinanang iro alani Hugo kihamin ba sa mga ahatan yung pasan yung puto hidul dulu asa bintang mana rumulis do bunda sumarok dulu batua pinitali ulang muna di bagasan kota rio ipasu-pasu dia batama tubuh anak kamulun baru torok taskas sumay dengan muna sa batua di batua sa ador haluka to budo ni rambutan ipasa tubuh hormo asa sa titing sa ulang ba muna pempara ni warunalo pusarudu pwede ni ringarap betul gitu kau tu takas sama marni ada itu bakas bang jadi bernorong mana ni pasata memang betul sa batu batian upasata dia orang nong ulus di naga jamon sa mamuna horas jalan takas mengapu nang dia dia betul pusing kami dong kami di sana mang para musik kami namang ini dodo kami Uni kami asal kia tuat katikin na nyo dipasu-pasu dia matao nakaya nakon na yon maramula gali maramula horas bahay marihami mula-mula laos padong ma tungod ka sopa nungari baik ko yaman ala torok sopi gado para di warukon lima para di pusarulu asal lihat penghorasan di luar pertujuan tua katikinan di patong utama dia bata para di pusarulu na tua katikinan iro na sisa naroha sisa natamiang dia kadauli dungobi masaya akan dia katumajuno baik mama lah visi mahami pasahat urus dia Gabi dalalitang yang muna katulang na tulang tuhami yan ako muna sa luhuna mga lasro ani badan na patudyon namin na magjalay sin hamuna tulang namin na tulang namin ima ulos na gadyang ulos na rabu ulos na hapang asibat tongran itu hatta saya dijak badan na patudyon namin mau may tutut di kinamang huton gajang madihami peparan niya nak komunal berkagabi berkahoras
tu torok si torok pino perhami tujuan nyarion jala tu hafal nama pasu-pasu na sa tuhat tai jalon nami tu tikina banghison raja nami di las ni rohanami nong majalo ulus hari kay na pumuna kami pe nang manyan marsok bahami manadupun hamuna hula-hula nami sa luhub na siarani radima jala banema rohamuna majaloi songon di na tutu di dokon dan sudah dina bulung ya sakut jadi balia dan sudah ni ada patuban ni habia kaya na komuna manadupun hamuna ka tulang nami ati pesi patuban nami na susalia siarani raja nami las marohamuna di harohu namion laos las marohamuna dina dari pasatong nami matong tuhamuna ima jabbar sobba-sobbai alani ka raja nami tulang las marohamu majaloi bas lubudi mahami Boleh ate. na pwede amo na permusik nami Kaya Pak. asa husop pahami jo hula-hula nami sampai kamu mah musik daw partusi alani posrohanan ini bata tua kasih tinanang lo gawe kita baik dia muna akasinas meroha tujuan akan gabisu kamuna tua kasih tinanang lo ada dono nami ma ton hatan upasan ukuta di dulu sabagot menawar hanto dulu guna kemudian disudina nau pinasa muna tuhami udah muna amat tadi batama jaro muna ma akabasu na dari dia bunga horas bangun nak kaya ako namin horas mahagi ko lulu budima kadula jadi opena pasayami ma ade buha lasison nama pakuan namin ini nama tulang ina ma
Ilo. Jadi ada yang baru mulai hati bari itu hatta mulai hati mana dibuat di bagasa tikyon di ulaun na sorba tua mulai sedang membuka satu nama ujungi di bagasa tikyon inang pinasanya kerajaan di waktu muna raja di parana muna raja di boru bari menang ale-ale tarlumoi ma raja di hula-hula muna saluhna di saluhna pasukan pasuhoras Nau pinasa di hawi kasalu nak kena tua muna nama kaulong. Jakono muna mana di parto dia muna. Itu pak asir rohani awat nomor tua di bata. Di bagasa partikianon. Arong rohata ina tua nama do. Asa MSC raja maton dia jatuh tuki hokio. Saluhunda pasugai pasuhoras. Asir rohani awat nomor tua di bata. Sema jakku mabaran. Majakku manang parto dia muna. mati tu raja. Lasuba dua hari mah. Mula siap panggilan Nabi ala pangapuan na mau kay kamu tanggap boleh asa sanggap hamu saluhut lau subadua hari masongon na ino ina tua asa cuma ni sa perpitu mati cuma ni sa plano dihantam pasukai pasuhoras dipinta di ulota di bagas sadaryon asirohannya mata nomor tua di mata seunang matang muda seunang mai mose olupok kamu amang guru huba tolu hari hai matutu songon nairo ina tua asa hormos di kota di matos sabang nawalu parbutua mengaliri parmata mengalu-alu ibali matong marjapal di huta memang ngalu-alu ihata pasukai pasuhoras na binasa ni amat taraja nangin atas daripada asiro hanya amat martua di mata jakono muna betualan do pato di muna jana takas bato abbo munai hot martongani jabu asa sasa isonu matto sa matubotkean nunga sa ulaut tadi baga sedario asiro hanya matana martua de mata saha ma musaluhuna horas jala saha ma nanggabian matutur rapi mangboru apu hamu manauli apu hamu manaringan upasatai bertikir tu hamuna kamu memang dari mana tema di pengumuman udah oleh sorma tua di Partikenon lu ngasih pun udah tertutup di bagas sebelas ngeroha jala hamil sebuton naik mangapuma jadi hamil siap buru perjolo madok kembali ade tuha mula saluhun dan apa sang abi hamil amat taraja ina tasori bada terlebih bima tuha mula saluhuna horong di hula-hula nabi opung nabi na apa sang abi hamil nunga tu berga las roha nabi akala mang dainang ako punglam sudi na padaway hami di horong ni roha mulai dia katangiyang pangaido mulai bapak kala martua di bata dohot akapoda naun ni memehom muna tu hami cara pita-pita muna tamat na martua di bata saya kia matutu amat na martua di bata amat lagi berbinege di sahapo pa ito kami sa luna kabilok parna ibulian ni amalami ng jumulo porhaton asa tinahong mo tiyoy na binayin tupanuhatan sa luna kahata tangiyang nangakapasupasuan na siya kamula huwapuami may maro tungani jawu so lima so lahat ang ate so siya kabiburo siyang hula-hula namin sino po di mami upasat tayo mapapikir ito ang hula-hula namin MSC Syura jamin deh nyokap tu posisi dia nunga majak kubaran ng pagtudyon nami yak hata tangi hata pas-pasuan tangiyang nasian dongat tubuh nami borong bere suak songoni nang ali-ali nami terlumubi masya kamuna radani hula-hula nami asimat tong rohani tu hatta ape may di persebuan nami buat dia bara nami abin may dia dengan nami tukus may di tukusan nami
jala di pasu-pasu hatta madutu sonar konina tutu mado honon nami asa tutu menna dur tiu menna lote sudena hata pasu-pasuan dot tangiang na penasa mulai tu hami seunang mamuba seunang mamose karbanga mennai dalat tuhuta dalat tujabu di hata pasu-pasuan na pinasa ni hamuna saluhuna terlubu bima hamuna hula-hula nami apun nami may hot martungo ni jabu saat solu saat matuwaktian nunga saat ulot tadba kasasadarion tujulan niarion saat meta horas jalagabian nape harpanas mama di nama muka manongai saat tupaujukon ditupak asino tolong rohan tuhata mardalan dohot hinaulini songodia bebadalani acara demi acara alani tamahan ni madomo dati tuan pemir bebata di kami saluhut kami marhite pasu-pasuan na pinasahan ni rohat tubuh nami pasu-pasuan na pinasahan ni mahulungi rohat kami ali-ali nami terlubi ba pasu-pasuan na pinasahan ni hula-hula nami hula-hula namin na poso sa hula-hula namin na madua saya majak ko mapartogyaw namin asa sa nilokon ni si tua-tua tutumen na dulo tutiyong loto yak ka hata pasuan na pinasa muna kita na madunga tubo ale-ale suang-suang ni hula-hula namin sayo nang mamuwa sayo nang mamose asa sa nilokon ni na tua-tua harbangan man na dalat tuhuta balatuk dalat tujaw Iyaka hata pasu-pasuan na pinasaan mo na sa luhod na marholong irohati kami sayo buhami may martongan ni Jebu saha ni Sulu sa matibottian nunga sahat ulota tapatupa ima partuon ni ama namin na huwahulong yaw saha mahita horas sa panggabian sa parorasan silo buti mahami isa sila luluat toro buti jadi bicara beda sudi Kuriski do sudah ila akan berharap saluran nang guru bere oke asa terbagi dulu di hamuna permusik nami ala on nama tok apun di hamina saha subutul asibat tong rohani tu hatta aku mah dihami panggabian parkurasa tujuan neron sa mapasu-pasuni sudia kana marholong ni roha ima donga tubuh boru ale-ale terlumu ma hula-hula tuju dihami salhuna akan marhamarangi be tujuan nerion nang buruna be jadi be kamu ator pangapun oke lanjut
kami mengetapak siang kuriatai gikai sungut suborong-borong. Maritis niya kamang terlebih madiho ito opuris kiburu mengaribalik ko di sonak kadungan mo paripina jala toktong di bagasan hangipason to ito. Maritis niya ito macelang seroha tapuji matuhat ka jala maritis niya toktong terbuka rohan yang kadungan mo naik kon pasahaton ay puji-pujian terupan di bata di pogoni alaman mo di parsa umadoni opuris kiduyo. Jadi semua acara jumuluman non pinasahat tu Jangan pala dajjal bainang dohon nami bunga mermuduri bunga saya mulai na malam kedua di bahin di kadongan akahatanongi hatanalinggan inang do sudiat kapulong 4 tahun jadi inang si dohon nami batu rumah tarapul roham
Dingga mata pabor hat amangon tano baradiana na parsatok kinani. Jala tok sinunon nami tihoy na ikaw katok dapat tono mo pumuatay. Saban maruhami nanda. So muminang dingamu ka yan ako nami sa lubog na. Say dingga mahamuna laho pature-ture inangon. Asa tabba gajang ni umur na. Asa buhay hamu di pature-ture tujuluan nyarion. Nung atorop hamu ka yan ako nami kahop nami ba denggama pature hamu inangon asa saban rohana asa gabe batuon sogot gajah mumurna jala sehat ido na pinangido jadi dison inang o pumiliski sian tumuatay nung aligotohoy inang buat kami do orang menapir mato di Minanda ujulon yon say toktong ma diramo tituhan dainan dala toktong ma gajang umur mo kay yon akasalu na pinok pertau dainanda jadi sama lima si doramon kami kita baidongan marang tama Jadi sian ina maranata bolo taringot di perguipir kakining daw ditaw kamu pihak kasih patupon ditangani nasusadiai asa dahonong madihamuna bunani hasuhuton asa sititi si bapa magulang-gulang mapangarahuna tumotik susadia pinabuhi tarpatupa
huriai dohot organisasi na dong ditungani huriai siat para mekanis dohot paridena na poso say gudang ba pinasuna Tuhan muna sa loob na nasa hasuhuto putima ahat matu huria pinasahat matu naman pendiri parjulu kita merdek siat dua say beta matodiku timopot surgoi dan sonang rohani. Isi pertuanmu, isido ingananmu. Tapoduk madirita ijulo ni debata di bagasa parsorata di tikyo ramahita mangongkon cala makatidakot di bagasa rohata yang gupa gurupio di hita holan di bagasan guar ni cahuba namano palangit dohotano asini roha siya di bata ama dohot holong na siya anak na Tuhan Yesus Kristus mangaramuti hamu saluhut na amen. Jesus danuk na mangulul jalan na porseya diyaw naso tupa mate ibana saliling ni leleng na amen. Martanyang mahita Tuhan di bata nami paulong jala para seroha na bulon isorodo kami marsumpa tujulong mangido pangurubio do tugus yako takas duri daho ali Tuhan kami na bungo ison na di bagasan habot dohot arsak na roha ay nung marijumulo ali Tuhan di juho siya tunga-tunga namin na hinahulungan ni roha namin tangis dohami ali Tuhan di bagasa perdagingan ini tertarbek kami sumarsak roha namin ay sirang mahami habis siya perdagingan ini alay marpos ni roha dohami tuho asaho man ang mga puliruha do pikiran namin tarnumubi keluarga na ditadikon na suruh mato dito di purbariay niyan di bagasan keluargaon mga leo pangapulion las ni roha duhut pagkirimon na mangulo diari na mangihot nang luwas na si dali Tuhan maho mga puli duhut patubuhon hapor siyaw nami ato ngali Tuhan magkatay maho Tuhami ganok marsada-sada mariti gawar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan amen. Hatali debata di bagasa tikyon di bagasa parsorata imasian sada kronika sa plonom ayat 34 songon maridok disi madok mauliate mahamu di jahuba ay nabasa do ibana rudi saliling ililing nado asini rohana. Di bahasa Indonesia dikatakan seperti ini, bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia. Manido saluhutna namasa di perjalanan meluta. Puasa udohonota mau liate alana sude namasa di perjalanan di meluta masai dinggato saluhutna semuanya baik, sangat baik. Baik dengan menurut debata nang memang mau terjalur hatta mauli mungkin diterima pribadita alai didok di bagasa tikyon ido nadumengkan siang Tuhani dia isima dihinadingkan na dibahin di Tuhan ini di sido kita mampu matokon mau lihat na ali Tuhan ahamana tahamuliatihon dihamuliatihon rohata
Sudi akka basa-basa ni Tuhan di tonga-tonga ni keluarga muna. Pasu-pasu naung dilihon ni Tuhan di tonga-tonga ni keluarga. Su ido na jumolo di hamulia tehon. Budang do mulu dibereng umurnya bangun 71 tahun. Ngan bagay jani namaranak marpahopo nga sikop sudina. Artinya sisa dah hamuliat honok di tuadupan ni Tuhan. Bahasa-bahasa nama sebalgadoi tuadupan ni Tuhan. Ido ngadi hamuliat. Baru di si hamuliat homose ay saliling-liling na do asili rohana. Saliling-liling na bahwa untuk selama-lamanya kasih setianya. Dia Allah yang tidak akan pernah meninggalkan kita. Libana di bata natotong rap doh kita di pudian ni natua-tua ta natahulongnya. Di pudian ni amang natahulongnya dari dado asli rohani di bata. Urupan dado hamu, ramotan dado hamu, jagaan dado hamu, donganan dado hamu di perdalanan ning ulumuna saliling ni lelengna. Lok sore nang pena. Di pudian ni amangon mungkin mga ditalikon alay ingot mainang Tuhani para si roha bulu to totong do ibana madongani inang totong do ibana mangaramoti inang totong do ibana mamasu-masu mulu ni inang saliling ni lelengna. Jalan natahamulate ho di sinaw bangka ima di halwaw naong dilehonan hamatiani jabar di panguluan hamatiani bagian ni saluhut nga na mangulului so kung nagtetay madokon nasa jolma ikomate alay natahamulete honaw pengga hamatiani hapedang ujung ni saluhut nga adong do hanguluan saliling-ililing na di parade Tuhani di atka na porsia nunga ditaluhobe hamatiani nunga dilehobe ku atka na porsia inganan saliling-ililing na nunga di parade alan ido tahamulati honok palga haluaw naung dilihon ni Tuhani atongan muludung do hape di palua hamatiani hape lang be saliling-ililing na makuasai holag bagian ni perjabaran di parmuluriloy atongan di bagasa Tuhani pacupang dohita hape sugut at kana porsea di bagasan Tuhaninon di hari na mangikot pacupang dohita musena dohot damang natahulong yon di hari mana mangikot di naung dito Tuhan ni Tuhani yakta na mangulu di bagasa Tuhan nang pemate ibana alay na mangulu do sa leleng ni leleng na di kita salhuda termubi di hamong keluarga totong ma hata ni Tuhan o madokon manung soy rohamuna painoton patukuhon hapos yaw muna saluhut na hamuliati ho kamuma tutuhanon ibana Tuhan para si roha asili rohanay sa leleng ni leleng na do nang pe roha buti roha nang pe ditadikon haulongat tahita alay Tuhan na tahapos yay Tuhan na tetap setia marholongi roha tuhita sa leleng ni leleng na amen martanya kita mauliate doa le Tuhan di pasahat roha nami di barita na ulini di bagasa templo disungguli horo kami ale Tuhan di bagasa pikyo nang pero parukilon nang pero ale Tuhan sitawan nang pelita di ko na hinakulungan ni roha nami alay dito gihukko di sosoy ho kami ale Tuhan asa madok mauliate kami ala di boto kami takas margiti barita na uliminon saluhut na namasa di pagdalanan ni ulo namin makorkot tunalinggat di bagasa Tuhan doy terlumubi ale Tuhan di asin ni rohan na masebel gailon naong dilihon mo Tuhan ale Tuhan jalaho totoo na madungani kami di pagdalanan ni ulo Tuhan posduruhan nami saluhut na keluarga na ditalit ko ni damangon natotong doa di Tuhan dongananmu natotong doa di Tuhan apulanmu natotong doa di Tuhan ramotanmu jagaanmu terlumubi pasu-pasumu di perdalanan ni ngulur na siga nubari terlumubi ale Tuhan di bagasat ikyo totong mangido kami tuinang na ditalit ko na di bagasat ikyo
Tuhan, leho gugo na siya ko'y, leho pangapulyo na siya ko'y, leho pagkirimon na mangulo na siya ko'y, zala totong ale Tuhan, tunga ni di pardala na minguluna, leho na ipason na siya ko'y, asa totong ale Tuhan, ko'y hani rak mamuji pasangapon buhar mo na tadi, mauliate madipasahat rohanami, marite Jesus Kristus si parway, kami martanya. Amen. Nasa dolma ikon mate ikon mago sinugi. Nagawon ikon mate asa tungkeng ganuse. Jalai kudu manake. Asa sogok bakiti tu hasa ngapun nai. Memarsak audisi. Ibu kami Yesus sudah berauhang waktu. Utara Purwati. Hola para diana persatukinan do portibio dihita dangadong na manotong. Alay na mardala do hita madapot to surgui. Imay nga na manotong rudi sa liling-ililing na naong pinaradi ni Tuhan Jesus Kristus tuwa ka na porsea jala na mangulo di bagasan ibana atong sonari borhat mahita manaruhon si Diopan hutasoiton pinganan na paradianan na parsatok kinani Diopan hutasoit Tuhan di batama na mga ramotiho lauruar dohot masukmo olat nyon rudi sa liling na amen. Mari di Ginawa sa mga salaw ti Jesus kubilala. Di batakku asa dalam bunaaw asa dalam bunaaw. Lau marnila buhumi. Di
Radian sian ulau ni. Bulan mudi hazor maun jalan na mangit hotu surgo. Akadongan na hinahulungan di bagasan buwar ni Tuhan Yesus Kristus. Dong di jauh de bata na sunggugoy dong atas siya portibyon. Tapasahat maibana tu bagasan mano-mano. Pakirima dihita hula marhite hata ni Tuhan Yesus do. Degeo ni akan mate madisi suara ni anak ni de bata. Gabay mangulu ma akan ubigisa. Itao tubu songon natuari sadado. Jala sa halak siya kita ng arong nauboto. Manangadigan ro ujug ni nguluta. Suli ari-arita di Portibyon, hola parsato kinado, alay hata ni debata, hot rodi sa liling-ililing na. Sangonare tapi ako madong ata si Tiupan utasoy doon, tinganan na paradanan parsato kinani. Di bagasan ko warni debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus. Doot parsoran ito di Porbadia. Didok debatado, siya tano do permulaan mo, jala mulak maho gabitano. Alay debata na manopaho, do Tuhan Yesus Kristus na paluo ko siya dusa, ima na paheyo ko Tuhan nguluan na manotong. Puji-pujiya dohot hamulateo mo, debata na maringanon di surgo, naong mga lehot tuhita haluaon, dohot pakirimon di bagasan Tuhan Yesus Kristus, martanya kita. Tuhan di bata ama namin na sunggugo, hodo na mga ramoting ulo namin siyang ari ng salpisto sa hatutikyon. Jala tu hodo hupasata minasang ulo namin, takas do di boto horohan namin, iyang ulo namin ay kusal pudo siya portibyon. Tu hodo kami marsigatu, bisude na masa di ulo namin, jala holan holong mudo hupangasahuk kami. Puji-pujian madisobahor rohan namin, siya lanang dilihok ko hamonangan, doot hanguluan. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama baik kami boy manaluhon arsak dohot parukilon naro di bagas sa tikyon, ajari mahami ali Tuhan, mamilangi ari-ari ning ulo nami, asa unang diri dohot gugo nami sabing na hupangasahuk kami, marhiti gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangi kami tuho, amen. Keduan naso olomalos di Banua Gicang, maridehita. Hedo musia pamatangon sian tanomanon. Suang mangulu bahenun itu aku, haleluya, haleluya. Suang Ramai tamang idot ang yang nadiajarhon nito at Yesus Kristus tang yang aliyal manami. Aliyal manami ng isang sa inon yung awan, sa romanum, sa sama ng mga hati ko ng puso mo naman ng hijab. Leo matahan sa daron mo sa amin. Sa sama sa amin sa amin. Ilusan mo mga marus sa amin. Unang kahit tigil kemunculan.
Panungan siya bago, ay ulong pangarajaon, roh taon, roh yasao sa ilinda. Amen. Saya didongani jala di pasu-pasu Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasar homa damena tuto di munabe. Amin. Oh